Ewa, assalamu alaikum. O gamana wu dimon kama. Jamanu ku nagati. Yo lengi ko ni Gambia. Yo o diga menkini gamana wu Gambia Christebe ko magayer lenki. Yo présenter Porto Obervilla lenki. O gari Cheikh Adam Sew Wali Bachili Kara. Yo kiani ona diga menkini Christian afna. Yo kebe gari kiandi ere. Yo kembre keta ona continue do masala ngambate. Ewa, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kene Muhammadu Kulubali. Ya, voilà. Bon, Muhammadu Kulubali. Yo Gambia Christian bata maganya nanga. Yo rori anli pari. Yo anu kotondi angeri pari fokando Cheikh Adam Sew Wali Bachili na mewo. Yo kencho maga o antrini ni manne meswabuni angi granta ke narire. Yo malla fonno kono gamana wuro munda yo na fami kita golle ngasiri yo alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam aywa keta ke awa gambana awa duna ton ko nguna kati aga ke ani alhaji Muhammadu Kulubali nambo Gambia demba kunda taare no nga awa hambe be ga nyindi kempa mi yaga ni alla ga jara le ki ayaga ni shiru Adama Wali Bachili ado waraba ko nate awa danke ngarama sisoko awa na hammin ta uta hawalenga ucilate anyaga ni mpambi ka hammike ntatu aga jare no mo kanda kini alla nantinga alla nyaga na gana iliti ni pari wakati su aga kunjoro siki na gani aga hadari en no nga pari no nga Allah kala kempa mira arabu gindi lenki alhamdulillah lenki nyagali be no sewebe gimaka angana sere sire ngari soni gonga kono diga menga nanti sere sire ngalle nampatu jinna ngalle nga Allah danya awa ndo soronda be wari soro kubenu iga sigi dunada ngani sike ke gani mania na hay soni ngara ke mere ke be gani soni ngara kama igara fahamu nanti mere nyani gara fahamu kadi nanti to nyangunde nyani ida fahamu kadi nanti serebe ga dusi mana komenya nya ditampindenya sorobe no gara kenga diga filengo ni soronga kiam pam hamina lo ka doni wali to ya renga odi no kitunki ni mei odi na tawo ka odi na masala ino ko o ko hakele o gani ko hakele bawarando sirega na ka yamba kele biga ko romo go Allah ta sutun amba kele biga romo go kadi ando tuana ngana tawo kadi magala awa haraga nya haraku bile magala kungita andu ako keno konga kiando hamminta ulengi na alla nyaga anodo kukoime udina ntabu gambana ko gani kebe gambana ko mari ti fota na mari ti sago nyanga ida ri ti sago nyanga nya ni tanu mbogore ni hakala lo ko yana ti hakala lo nyani na ko ya kadi nanti alla kan nambali nu nyani ya gambana ri ti ya soro ku be no alla gadi hakalen churondi na gambana ko ke na kere ora ku soro da alla tiga na ku soro tiga babari golle ani ko ni bitenya no nga bitambinne ka terende anga na terende bitenda nga mamule sama ke gamancho pisunyanto wamu mana da wale gumban no nga sorobe nuga nyakita na nyata mpanga na king kokura koyoi ona Allah kore ki atigana adi awa ikana ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ona ku atigana na soroku ka tiga kainia bara Allah gara hakla sire kebe giria na lampangu tuna koiso ni kara inanti kaga teneno ko kebe kundueti akan kawana ndedo ke kille kiani jamunga kiana janna kide sababunga kiani dina nga dina kebe Allah gara tagana wara dunadi ko mon kama kunchoro ana yelle ngodi ga me kama o Allah nuwari no mi ciga no mi mamana Allah ga dodi ko me ga doda ke ngalla nuwari ga dina mama o ke ngalla nyaaga na ga di soro ko me ga sigi iga to ngo ke ko ne har Allah ga na wubi kino di susu ko amin limanan ka o ke be Allah ga do son dum ko di Allah ga na sabati dina jidi na keri nyamo susu ko ma denda ngani o siru ga tunga ke Allah ga no susu saga ni ka to ko rukuyi ado ma no do haban jamu ado keri ngamma golle be o gay golle ke anne akote gambana ko mariti du ko ida ko gambana ko mari kadi serena hammin ta wutina na bulemu na kitan ko gambana ba tike gambana ko da duntanga ko nya muralo malasi endo sabariye ado sagoy ga be gani kadi sagoy ke ni mani Allah faare ga sagoy be ko nanti munya na kenya ni igusirenga o ko da ga igusirenga ni serebe ga kenne so ngani bogiteni ira kongaru kura kenya rebe kusire Allah faale mti kempe si kusire serebe higa na raga na koto angara bamuni
Allah farenda kiya ko nan dikya ni busirenga gamba na ko ka sere suka gamba na ko sere nya ga ngaki sere nya ga nanga annan kawana kiya sera annan kawana pinne soronya annan kawana fahami nya ki soronga soro ku ga katu afahamu mo be gamba na ko manina ane gamba na ko ni mani gamba na ko kammo konda gamba na ko riti Allah na gamba na ko ke daga ro sondo munga sondo mu ko wada to kadi illa kinni me sondo mu ya wanda wari tanunda wari haton tuda wari ketana ngolli tay na soro gara kadi ni yonki ku kaya gamba na ko dangan kun coro an cigilenki igani yake ya kai kama sire sire maga bod ka barake sire barake inti Allah da kunya ga bondi kenya ga naga hangana duna soro ko ku be nuga mare ni ka maga bo Allah da barake ga ku be nu yamara no da hakele nyaare hakele kebe ga wasoro ku tumarna Allah da kiya kini soronga sire ga ga Allah ga ka na wara kana ko suna nduro goto ngomo ndenya ni kenga dai masoro ku be nu iga gollini anyale mine nyai ba do ton tenga no gara tu serenya na ka ho ken ko nga adu ko ton tenni ko suno na gani ci to na dema na kiya ko non diga men no nga daima o ga mun da kadi o mare mu ku be ni ganta hi kala ina hi walla kam mo miskina ko kebe ki kam wakati mu soro ku be no ta on tenga de bendi gamba na soro nya di dunda mu ngani anga na nya wakati no hari dioro 5 euro anga na ho ina warakata kunga daga ke kino kankari bulana de nanti ana hari tambie ke begana ke ko bogore ke wanya na sababu awai go sondo men nyila ni kata gambana ke su ni gambana gollenya umma kutasu ku bane hayni nan toni ro awa hoy kishin kabar ku bane do nan chimmera wakati ni wari nyanga na haramare men ngana ita ko mo ko de ngana ho tanga daga kinai agara la sama ke be boga kama wanya na sababu ya gambana ragani iki tumpili ke su ni hikima nya Allah ga kinni soro go no wadi kungoli ni kundunya ona kianya gamba na bunni hinne nyai gamba na bulli ti duroto nyai gamba na bulli ti sabari nyai Allah da soron kino ga di tuano nyali ga ka hoke no gonga uriana kiebe Allah ga da uriana kiebe ga na sinondi na taga na horo ni na bali ondi ken uriana tuwa Allah ga kini soro ku Allah da kun tuwa mutu ni sondo mun ka ya kata gamba na ni ka gamba na iga golli ni gamba na danga ni wuro ado ki gundondo bange kun choro ani le ko ga hammin ta ko nanti onan ta ko me kama wodi na masala ino ku hakele kebe o ga mayoga kebe to ga tu onyo ga da qur'ana o ta ko na qur'ana kala ngano terika o ga kebe fa hammi ma ya do ga ni kebe fa hamu le ko da ga ni kembe hasa qur'ana ko da mu wata ne ko ma fa hamu ibe ga da kencha babu ga Allah ken Allah da ke su sababu na tuwabu ke kini sereke na sereke no ko kula ko toy na gamba na kanu ada Allah kanu na gamba na kanu na soron kanu na sereke kanu kembere ga hibe ga kundu Allah ga na ke incire birandi anda ga bireni ya bani ke ya ren kama annan ka ba hammin ta kunu anna ke incire wari babare Allah tanna sire sire ngari anna anyaga na Allah nyaga ndanga kembe to bure Allah ti sire sire anna daga kata inanti Allah nyagi ndanga ni kembe to bure kembere ke toga na giroga di adama shi wali batili wali o mai ti fofo tanai aganta daga Allah ka tike be ragi kitendi o gari ka hay kenya wona me khotondi wona to ko kebe ne kebe gona galengi to ko kenan ko rana nyamare magunga ananya sumpunga ananya sababu ga kali no su ka mai arjana fi dawsi ala no ko da kenya nyaga Allah bire kebe aga da nugudun kulla ko be koyoyi aga do bogu bite kebe walla nyaga na Allah ga na bara janga oda su ka mantenna no da su ka huwa arjana fi dawsi ala amin wara ba ko nade hayin karanga awa ndalla kan to da diga mun te kana jarta hore aga golle be so ni karasu ona tunanti anta golli ni meda ngana golli ni so kana swada Allah ga nasa hakino dai adino nya qurandi dundara bunta maka kawadun ta bunta maka Allah da sondo me nya sago ni da sondo me ke sago e no wu ken la to me a golli ni so ni karasu ada ngani to ngun kama duro to en kama sabari en kama kembele ke da hibe ga kunduma woda diga me ke mura susu maka sunan duwa lemine ke ngana Allah ga na wu kilo kusuda ken to kama o susu be ga ni hambi be go susu ka mantendi Allah ga ni susu jara wate ga serebe anga ka hoge no nyanga ka hoge tanam palle ai Allah ga na watu kusuja Allah ga ni jara amira hi shu go Allah ku tega hi sumbu ku tega Allah ga ni jara Allah ga no tanga setan ina setan binu Allah ga ni da ton di no nya sabara no nya munyano amin
keta o gana to ndiga mulen ko na puku am ko kote nyano nyagali to nyani o wadi ga men o wasigi dinere o da gamba na susu kuyi o do sere nunga ado lemme o di susu kuyi o ho ga ka ho gano ngaire aka suriti allah e la la ga baraje nyamo susu ko mande la ngani awa kiani tan wati na wala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh awa kiani bon ngumula na keso le gara posanga comme sonon ko ndiga men nyani yo manni diga me me namaga kata sherna adam si wali bacili parce que sonon konti kite aw kinini xonnen yaga o xonnen alla mangir kebe de na granta no ku filinalli kana umbani al kende beran yo sira su gritani filinalla ngor kana gunyal kinga yo manni diga me namaga kat sherna aywa diga me be ma kata sherna kengen ni awa nyagali nya kata sherna babari allah da fo kina ga hibe me kinina hada mari malla ga na fo ta ga kini sere hibe ga wa kenyi me allah kitabundo awa adinanya dina ke ga manya wa ga daga ci awa dina kundu be ada dina ke fo so be nya daga ke nya kan welin chondo be ke di ngada allah nya ga ndana me wari allah ka da nya ga di alli o da me wari kembere ke tanga hibe mu na maka hasa diga mu kubenu aga tampanci kebe kata soni ko kuyana maka tampi haju nga gaba maka mo ana hasana ho ka ho maka jagande ki ay ko hakil ku una honne pak muda bati o dalla qur'ana maka ngamula na posanga yo komi ormu ko diga mu no lenki masala ngeno ko yo andiga kanne asrero ndi gambana o gambia yo seresu allan kanne ga sondo menga andiga mu ko fo gebe na fane yo manni me diga mena makati gambian konga fube gi makat gambian konga ken khise kebe de bel kunu sasa so ni kara suna mbuti ke khise mbuti kilebe gambane re me angana daga gambia angana daga har gundun de benya anna muru gambane re me tanabe ganu anna wori khanta ko khammasala khanqa haqilun kilmay khanan duame kiani makat gambia mu manju khana me cross kiye khana me cross wuro ser sugati ya gambane ya khana mungudo togoni kudo jamuni kudo khisa suganya ko ngasunu gari hadumre men chuan sabe fabe ke khise der kebe de bersa sa prongo da gambia re men chugana ke fam anga daga nokusu anga daga gambia de besu gambane re mbane be ganuma anna tuta nanti amare mengere an chumpungere an katingere hadumre meyira har kaso fi di bane pet allah ke fin khay e khadr fofo tigiti hadumre mu fili khadr fofo tigiti khaga khaso be nyay khad koy allah tumun kam allah na khadema kiano makat gambia re menchuya khana faamu nanti gani fofo kum khana kitabu kuno ko kitiga no tigi la ko abadan parce que fo wan tengen sonin kara ma faamu harsa wallahi oru kon khada nanti sorongo bakka kharat no khorunga arab ni magay sasa soro kuga sonin kan kanne muko igare bin kanne ngirrantu kitabe suga kharanga nyeke aken kama kitabe kege sefe no kube serbeger safa agar safa na so kibe kam iga kitabe ke sefe mo kontu kunchoro fay sefe njopana sasa anta hardalan kungana sefe njopa tuana su aga nyin kollan no ngaga ni finantu ko keno ko nti so fili hadamro mu fili bane la nyana bane nda kome antu ko kesta ko ten kenya kama andan tu ko kedan dina kedan ngadam ma ko suni ma khafuni awre nan kenyi ma faganya sabu sasa nan dina ke nyogundi nangane bi nyime nyogundi nan kitabe nyogundi oraga kebe ko kharalle man tudama to murana tuda gambia re men tuda khana nyille kat allah digal labant ko allah digal labant no manne alhaji muhammad kulmeli kebe ga gambia waraba konate kebe ga mali gay trore kebe ga mauritanie adama sane sisoko kebe ga senegal iswan sarefa be jamuni ku de togoni ku Allah do kuncha ka hadamro munyi mun kamata ku donan katmetu onda gam kile ka tan to on adama alhaji an to on muhammad allah de debertikia li ta'rafu Allah da kuna labandi inna akramukum inda Allahi ataqakum angar toko sumu angar jamu sumu angar khisa sumu angar tarihu sumu agar harmumu fili bok bakmay anya purna harmumu ku na khatu ni meya
onda gam kille kati an togon ke angri kande be ngri kede be fulan Allah da kede bari li ta'rafu kudo khana metu khisa sugu soko ke kamay ser suga tanda ngai wa jihadun ko men yande Allah ti awa kundu Allah ti kunda gare nya ko wandanga am fofu fam garanti nya ay metu nat garanti nya ay metu nat garanti nya ki ko ngona Allah to bakkinga ona kitun kinmeyi ona daga do khirse ke tre kile ke batenga ke khirsu khore kundu sa gana li pariere ninke togon khirin ke meli na mbucine ninga ke togon khiriya gana ko to mo kan ko jarnto khore nanti migro wori manen kende bar hadmure ma ko nyane kende barni dina nyane kende barni sara ko nyane kende barni yer wura ko nyane kende barni Allah ke atanda hadmure ma sire lant nyane silami abadan ko gan tamma ku gana nyi ga sire ma liketan suran taqrunan kama aga fat nalla botu dunamu mu man ko Allah bat mo angana futunde be ber kenan do Allah na xam khana tikatin ko menya katin hore nya katin jare nya katin fe gare dur no tapale nya kiani o kiano makkat Gambia yi ona ile Gambia re men su khalifa na Allah be gant khalifa fu bonon malire me Senegal re me khoron dur khoto gambana ko de batte mbagandi ça veut dire que o ga kebe ko ngo après vunyano maka ko yesunta dangini odo khirse aga ta khunu khirse ki ga foko ngoda debe go no debe ke soronga bilen sasa ado Allah diga munga mewutu kem preuve ni nyogoni afay daru ndo khirse go se fa khirse ki ta ontan Canada Musa Jara harasul kan kanne malade me kede fini ko nda Mali no khonga malire munyi me debu kuno ko nga yikani kuno ko inta khala donc kenno ko nga khana fam tananti ger fofu ko khadanga ke ko ma ko khibara nga sunu gari ken gara ko bane me fe khana illa fam no khadananti ser suga sik khana khama debu kuno ko sas nanti ken debu me nyaay ken almami nyaade ken modi nyaay ken hore nyaade ken ke ku nga tar dalana yi me mum anta hardal ni parce que mo sunti mo fofon ti mo ga tikitine Allah no ko fe luwan no ko fe semben no ko fe ken ko Allah gar ke to mu kin khaya to ma neket gambane ro mu khisu to wanu khan khakitun kin mei na coopérative ni mu ni debu no na coopérative ni mu ni debu no na confiance khisu ma na khakitun kin mei kite ya khatiya tala fonan ciram bo duwan khada mu asu kunyini Allah ganna khair kino da khaya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mabusu ni'matan lil ubad wa miftahan lil uqul wal qulub yirkundu ndiga men tengni soro filia fidangin to yan be fidangin to be geni or kon khada nan gambana ko ndama ko ndiga men no nan gambane gan ci Gambia baniya malin ko ngam dungero no lew nke gana moyen kita ngirndi din mali yana dal taw Gambia ndam ke ko masala le mantura Gambia gambane gan kempe Mauritanie bania mali ko mu dungero no Senegalais ni mu dungero no ngar moyen kita ko ta so ngirndi din mali ya nan dal taw gambane ro mu ngano alhamdulillah Allah gambana ko chanki nyaagan kam nga nyaan no kusu gambana ko ken ko sere su gana to mu gambana ko no gana jamu mu gano ko ma ay koyno inanta Allah ko men nyana Allah sere nyana oda nyan sare fa fofo garan kita ado kita angar fofo deberi o deberi angar fofo famu on kentrin kara mo kagara famu birabe waxini nancha dancira hamme kulbeli aga buguti mo kebe koy danginte kay ado koy nanti kiya to kon gambana ko kiya to kon soninka ko kiya to kon hadamre ma ko kiya to kon Allah dina oy kunyin oy nawarni oy malimu manchu kunyini oya koy dunamu manchu nanti kiya na example ma hammeger kebe ko ya problème ngana gambane ro mu filina xam duna suga taxun xonno nga taxun ga terinkene i fankene cambre ga janga cambre ne memani kan cambre i kutin cambre an qosri na labande nan tuno ndo ki an sare fa beta ibuli samorona hasidi ni ngasida gon to ki no goni nga fi burnyanga na suga ni gollen no nga aywa susu de famu nan to kusrona Allah soronya hadumro mu nyani saybe ni ni do nabi batenga ga me sogni ina ri ni kitun kilme an kenya ko yo nawarni waya rinqili khalu dabo waya khanawarna ga bugut kilebe serega ando serega woremei anu nyime ngadi senyanaati laysa sadidun bisur'a inma sadid man yamsiku nafsuhu inda al-khad
yani yu khoren pati yu khore be la ga gilli sasa aga debe ke su bini aga debe ke su karna aga fofo de banni yu khore niya foko koto mo Allah gan tonno me keragana angan kitember na ngare kem kuma wa Khalil Dabo aga but kille kebe ar ko nant kiya to gona Khalil Dabo kiya to gona gambana ko kiya to gona islama ko kiya to gona harmre ma ko khana ndru ko to khaganya no kusu gambana re megano kusu khana ko example ne filut haramro mu nyana khay hari yugondi yakka kompen no ko ta ko problem na wore khana mais problème ngari mo su anan dur ko to angana ni diga me su ko ngaga gilan ke nyaga tengen gambane remenya anan daga taxu nan cimetani fili aga tengen kebe sa fa tengen ni mi kem ko diga me kanara mo ko tana ado ri mo fana ngant ban o yi nawarni iger gollen del mo be o ya khisun qanawarni ge bagi falleya na reaction be de bari wodi sunawari Allah ganna kejidi mantora kebe gari na kan Allah ganna kella tondi harmuru mu ku gari haklum kinyo dugana digan chum ko medama walla nyaga na Allah ganna kebe gobondi Allah ganna kejidi o e gambana re men chukunyi wa sukhantana o ya hin kunyi Yusuf enati warba konati ona ile ke digame jen to gore aga daga mo ko kebe gambana ru mun ko harsa sargebe ma daga mo ko ke fa no ne ko na laban nanti awujuni na serenya nin ke ma special agi wala katti mais mode ma mu ka badan ke ama mu ga badan nanti warba ko na ta fay ka do gambana re me woy sa fa et pourtant ana wojo be baga na fo de penya 4 minutes 6 minutes 7 minutes mais ado har Allah khonno ku gana ni sefa 4 me aga diga mu be ni ko mu katia adiga pour nda diga legoro Kenya khada ke kille wara khalatu bak tonya ndenga khalum kifo nyaba e kubeni dum ku keta kubeni mamu jafunu mu ma khanyaga mu ma aywa mali mu ma duna mu ma sori ke gano kosu amata tini ngenta mudu mu wara ko na to ko bada bo Allah to koyno e khana ta amudu mu wojo bagandi ni awojo kenogo angam digame kite digame be anyi mega duna fanta sirbi gana kinchere me kitam ko fonno ko angana kinchere me kitam kuren no an ko yugo khore nyata kafa khorum piliga ku akitenga ga bunne no ga kille magandi o duanga dam Allah ganna kherkino da Allah ganna wido sahakine Allah ganna ga kan fofoy Allah ganno da tan e Allah kende berni Allah kende berni wallahi suron ko fi bana famun o de ma talin kata hadamre me tongun fondambe be kundu tongun gana dotti tongun tenga tongu kay men du sagarna nan daga du saga fongu men gare angana gare chakaram pogu fe angana saga gare kay men fer nyana ga iga sankun bakam bakam soni ngon ko kem pamul kam ko geli ke gambana ko nalo soni kande bukuno o mu de mamu ka bada waraba ko nante wala gambane re meger sere khili nanti o hajunu kat de buma ko nyo hajunu kat alma bon o kutumane gambane ro mu kutumane Gambia Mali Mauritanie Senegal o tumane o sunki fonya banu na me hakunta mais de bumu kudo almami ni kudo la dan kiti khatani ko dimane de buma gundo almama gundo aywa ida swawtna su serikati warba ko na te fayle ngandara Gambia la nyana almami ko andara ga Mali ana na te kumela andara ga sili baba na ko ni kesu ki et pourtant ke mu fotel ko atiyata on ke fo nyaba gaitene ni kiya ko nyaki di kiya ko alfa umar di kiya alfa ko alfa mar ko di kiya ko alaji Muhammad Kulbel di kiya ko on ke fo nyaba na me hakunta mais ifaga duna su de guma ko kine sasa duna su alma ma ko kine agaro kuma gar le ngano almami kumbena ngana gella na ya no de gume ko ne kesu kine de gum kuima de kesu na serika gare no fobe an kalle ge fe gare sa su kalle fe gare no fobe an na wutu fofo kan kitenga na su sankundi na ay mena sa to mun ngani kebe aga na har sankam mahayya ay manilen dumur na ga ilen dukina ke kuma gamani romu ke sikanta ka khay kada famu nan ti khadu Allah na dome khadu malaika no dome khadu dunatum te tu dome jamanu ku nakati Mauritanie Mali Gambia Senegal gouvernement ni kunyanda famu le kinanta gambani romu nyanto kamana ko na sere mais kanu mane sasa président sugara sigi sasa ampale ke no konga na principe kebe mi me gambana ko gere kode haranga mu gambana ko to ko jamane kere men tunu famuna nan dalo gambana ko
et pourtant une élection que sous de barint Kenya donc oga kebe kon khadanga antar dalan ayrini de bukuno ko malmama ko kedo de ma ko kedo o kulani ni kunati lenki angeni ketir narum sumal wal bacci nant kon de gumenga kon khirsenga kon lani su jamumu lenki na Abdoulaye Issa Camara ko ina et pourtant Abdoulaye Issa Camara mo fofo tan tirnda tiata lani khoro sunke fo nya banar ki afaren kaylani ko ke ko gambanero mo khanan to ke kam an tahar dalana khayrina wori Allah ga kebe de barin tongun tonda Allah ga kebe de bar tongun tonda kenni annabi ga bak makka ko ta ba kitu duru nyambo mais fini ngale gari kebe duna susu ya khala lengi fi baane kenyan to gona yile kate gambanero mo khaganya nokusu khanan dur khoto na coordination khoron mu nyoytu khay gollen kama deja mais antinya ngo mako na coopératif ni munyi de bunno ko ngati gambana bun to ko gambana buro mundam na nabru mere dingaron de bari ti gambana ko to ko gambana buro mundam na soganteni de bari ti gambana ko to ko gambana buro mundam ke banan to ko pour kube ni ga de bukuno ko sase ga du khilliya e wanken ko menya de ken jarñan ken fe har bane miro ke ya tampier le semeye ado lombura hundo na fallo ko me gana wori kota sunanti folmane ino ngai daga golnya ngai khaga i korombirane khana wori 90% bakka inta artrene sallahu kiyan wa su kunyu wa su khantana o duanga suda gambanere megano kusu o da khalifa allah parce que khasiga allah diga munya kama allah mta khalifa fo bonondi wa su kunyu na su khanta gambana o khibare ganya duna no kuso moko mamud har ken kota kundu warba ko nate gara awa barbecue kebe de bari o kam ga khalo daga nam kiya to kun gambana ko kiya to kun har ma ko ngerant tele gambi le ginga bakono ngum daga ala haji mamadou bari wori ngum daga akhin kan wori kiya no an saxifa khaganya dunan ko an saxifa e ser surat sikike kan ser sugu sikike kan awre ni asere kente existed sere ke antatu ga kebe daga donc on to tamper kuma kebe ko tokota na kitun kilime na golnya dome na tikita Allah diga me gani fofo ko khada ko ma wundi wure do ilada asuna gare nyai antalla kitaba ant dinano antalla kitaba ant dinano wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh